bit different namhlanje. Every Sabbath has got its days, and today is a different day. So before we start, let us open the song number 39. Then we tell Uluba after as we summon. Amen. Now, we know Klenyanga is leadership emphasis. So today, theme for Sabasune, it is putting yourself as the offering plate. I'll repeat the theme. It says, putting yourself as the offering plate. Now, before I explain the theme, let me quickly give a brief idea of the leader. A leader is a person who inspires, influences, and guides people, a team-like organization, towards achieving a greater goal. So, when you're a leader, because one, you can influence about you negatively, or you can influence about you positively. So, God will leader at all times, at all times, you must know that. And secondly, you must also understand when you're a leader, it does not mean that you do not break. It does not mean that you cannot be fragile. It does not mean that
Isn't it? They will not follow you. For example, as you putting yourself as an offering plate, because some sayas is inflating her pocket anytime. Inflate something is fragile. So class leaders up and how I wish we know that we are dealing with inflates, people that are dealing with individuals one by one. So at any time, inflating a book. So let's suggest you from the power from Matthew 20, verse 26 to 28. That is Matthew 20, 26 to 28. And I'm going to get English. It's on the Bible is that is Matthew 20, verse 26 to 28. I'll read it in English first. Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant. And whoever wants to be first must be your slave. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. Matthew 20, verse 26 to 28. Osukuba enga angaba mkhulu phakathi kwenu makabe ngumseleli wenu nosukuba enga angaba ngokuqala phakathi kwenu makabe ngumkhonzi wenu kwanjengokuba unyana womuntu engezanga kulungiselela weza kulungiselela nokunqama ubomi bakhe bube yinhlawulelo yokukhulula abaninzi. The Lord also add blessings to the reading of His word. Amen. Amen. Now, my emphasis is verse 28, where it says, just as the Son of Man did not come to be served. That means we also did not come up and planning to be served by us. Rather, He came to serve us. Now, He left an example for us as Christians. That we do not come here and expect everyone to be served by Amatu. No, we have leaders. Yes, they're here to serve us, but not as Amatu. We should also play our role as well. What are you offering? What are you offering up here? If we have leaders in the church, if you say I'm offering myself, I'm going to be the plate to offer what is your role? Everybody leaders in Bonzwe, yes, I agree. And each one of us at Bonzwe must know that we have to play our role in Bonzwe. And should be leaders there too as a place. Should be leaders. Now, the last verse before is because it is 10. Must go and Proverbs 11, verse 14. That's Proverbs 11. That's Proverbs 11, verse 14. Only pen Bibles, because please can ask again, fully English. For lack of guidance, a nation falls, but victory is won through many advisors. Amen. Now, when there is no guidance here in church, we may go aside, we may go astray. So when we having leaders, when we're offering ourselves to Jesus, my prayer is, so that we reach the main goal. The main goal here is for us to all of us to make it to heaven. So how I wish that from this service going forward, as much as we've got leaders, let us self be leaders there too in our communities. Let us self be leaders and offering our lives out to other people, so other people may see us through Christ. Now, it's because some uncles due to English, I'm looking at wanted. My name is Amen. Amen.
God is good all the time. all the time. God is good. Maranatha masala. Nkosi yethu yeza. Nkosi yethu yeza. Maranatha. Ndingafreshanga xesha ngoba yonke le miqane ndithi ndiyaxolisa kakhulu. Ndingafreshanga xesha ndingqine phezu kwamazwi usister awabekileyo phaa kwi-Steps of Christ upage 68. U-Ellen G. White uyasixelela phaa ukuba putting yourself as the offering plate kufuneke uziphathe njani, kufuneke wenze ntoni ungumKristu. And we forget sometimes into yokubana singabantu, yes singabantu sizelelwe esonweni, kodwa at the very same time kufuneke sizingce ngokuba phantsi kwesandla sikababa. Xana sizibiza amakholwa namaKristu, putting yourself as the offering plate, I understand into yokubana ayonto lula, kodwa xana u-under i-leadership kumele into yokubana uzi-offerishe as an offering plate. And you're putting yourself as an offering plate, kufuneka ucace nangehambo nangendlela othetha ngayo nangendlela owenza ngayo. Not because of ufuna ubona, not because of ufuna uqhwatyelwa izandla, not because of whether you are holding the position of disciple. Kunezinto kufuneka ushiye ngasemva xana uzibeka as an offering plate. And you remember, being a plate, sensitive. Once uzibeke as an offering plate, kufuneka uzikokose kwa wena, kufuneka uzigade kwa wena, ngoba remember, an offering plate, it's whereby sometimes asijongi only xana kubekwa imali. Being an offering plate, when you humble yourself by the side of the Lord. When you humble yourself by the side of the Lord, it means you're going to. So, xana leadership, kumele into yokubana wena ukushiya ubuwena eqaleni. Hey, Nkosi. Uyakushiya ubuwena eqaleni because you are leading by example. You are following the steps of Christ. You are allowing the authority of Christ to take control ebomini bakho. And without offering yourself as the plate, that means into yokubana uzawubuta. Uthi ke ngoxa ethetha u-Ellen G. White with Steps of Christ, uthi baninzi abacinga ukuba lo msebenzi wosindiso kufuneka nabo babe nento abazenzelayo nangokwabo. Athi ngaphandle kukaKristu, baninzi abantu abantu bosindiso kufuneka, okay, baninzi abantu abazenzela izinto ngokunokwabo becinga benza ubulungisa, kodwa bengenzi ubulungisa ngoba bathatha the authority of being called amaKristu batogqiba bathathe bona indlela zabo zokwenza ngoba besithi baphila under i-authority of Christ. By that ke ungaenda apha usophuka. Ungaenda apha usophuka in such a way that into yokubana you won't even uzazi nento yokubana undawoni. Ucinga wena usahamba endleleni. Ngakho kubalulekile into yokubana naxa uthandaza umcelo ubawo into yokubana direct my pathways. Lead me so that into yokubana mna ndinciphe kwandemina. Ngokwanda kwakhe, by that you are allowing ukuthi ubawo athathe indawo yakhe. Yes. Amen. So kufuneka silumkile bengalo ixesha. Uthi xa edlula yonke uthi bathi besithi bathembele kuKristu ukuba abaxolele izono zabo babe noko besenza eyabo imigudu yokuba baphile ubomi obulungileyo. Yonke imigudwana enjalo ayinakuphumelela. uYesu uthi ngaphandle kwami aninakwenzani. Yes. Kufuneka ukuba simanyane noKristu ukuze sikhule elubabalweni, eluvuyweni nasekukhuthaleni. Kuxa sithe samanyana sonke esothi sikhule elubabalweni,
akuyiyo kuphela imbali kodwa ukwa umfezekisi wokholo lwethu uKristu kuqala nasekupheleni nangawo onke amaxesha nguye yedwa ofanele ukuba abe nathi ekuqaleni nasekufezekeni uhambo lwethu. Ewe abe nathi kuwo wonke amabanga ethu endleleni. uDavide uthi kwiNdumiso 16 verse 8, ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke, ngokuba esekunene kum nje andiyikushukunyiswa. Bangaphi abatshoyo? Hey! Bangaphi abatshoyo abazibiza into yokubana bangamaKristu bangamakholwa? Bangaphi abatshoyo abakwi-leadership whereas abalidi by example? Yo! Siphila in a society or a community whereby sicinga into yokubana inkonzo itself lelinye ilizwe, whereas we are a community. Yes. We are a society. Yes. We are human beings. We are here to stand to be corrected. Hey! And if you are not going to allow to be stand to be corrected, that means you have never allowed the grace of Jesus to take control in you. Siphinde silibala into yokubana sisalwa ngumthetho kodwa silawula yintoni? Lubabalo. Utsho u-Ellen G. White xa ethetha apha kwi-Steps of Christ into yokubana kufuneka sivume ukuthi ubabalo lona luselawule. Umthetho wona awusuki ngoba i-foundation yokuma kwakho elubabalweni. Utsho noYesu Kristu xa ethetha uthi ndishiya nomthetho mnye, thandana. Love thy neighbor as you love yourself. If you don't know the meaning of loving thy neighbor, then why do you still call yourself a Christian? If I will allow myself to put myself as the offering plate, then that means in the pool of living food. When you take your steps to Christ, we are Hey! putting yourself as the offering plate. I always be and leadership, which are you are a parent, you are a sister, you are a brother, you are a friend, but you are too few to give. What do I mean by being too full to give? We are supposed to be, but every time people died, you are leading. Every time I'm going to you haven't decreased yourself so that Christ can increase. Amen. Whereby putting yourself as an offering plate, we have to deny self. Denying self, haifuni mama, haifuni tatako, haifuni sister wako, haifuni brother wako, haifuni na mfundisi, haifuni na mprofeti, haifuni na mtangazeli, so that you don't want to what is going on in your life. Yes. Because only God can do that. Kuko ibali whereby there was umuntu ongumama wayekhonza kulonkonzo, wakhonza walibona hayi manje yakhula ibandla. Kodwa mna as much as ndisiya apha andikhula kodwa ndibheka kuyo. Wanento ethi into yokubana lo mfundisi akukabikho nto ayenzileyo, ngoba ndiyazibona into yokubana xa ndisiya enkonzweni andiphumi nanto. We should be careful of it. Because coming to church is not about the pastor. Coming to church is not about umdala. Coming to church is not about umnandilishwe umdala wophuwayo. Your baptism
baptismal class. The reason why you end up changing churches, the reason why you are being stuck in one place, it's only because of you are too full to give. Yo. Hey. You have a gift to worship. You have a gift to disciple. You have a gift to be part of steward. You have a gift to sing. We all have gifts. But if you are being too full to give, then you'll be stuck in life. So, ngalomazwi, ndithi bantu, asizameni to humble ourselves by the side of the Lord, so that He can lift us up. Amen. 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 What powerful words this morning. Amen. Now the question is, are you ready to give yourself to the Lord wholeheartedly? Then, if you say yes, yes, so that your days may be your days can be numbered. Let's close with hymn number 146. Due to English. Masicimeleni. Inkosi ethandekayo ngeli xesha sakubulela mzali ngelizwi elicacisiweyo lakho kuthi. Sincede ke Thixo othandekayo singabi zizibhonji nezinto zonke. Kodwa Thixo othandekayo sincede singabi ngamadada. Kodwa ilizwi lawuthethwa kuthi sawuliva Thixo masiliphile sikwenze ukuthanda kwakho ngamaxesha onke. Sincede ke Thixo siya kukujonga ebantwini but sijonge kuwe mzali as the one who was a servant for Nkosi usindiso lwethu. Nkosi ethandekayo njengabalandeli bakho sincede ke Thixo sifunde ukuba zizicaka. Sibe zimethi zokwenza umsebenzi wakho that Thixo ethandekayo ukubuya kwakho kusondele. Ilizwe Thixo ethandekayo liyatshabalala logama Thixo ethandekayo sikwazi ukwenza kwakho kumele bakube njani na. Nkosi baninzi abakudingayo phandle but Thixo ethandekayo siyalayita napha. Sincede ke mzali sikwenza ukuthanda kwakho ngamaxesha onke. Siyakubulela Nkosi ngabantwana bakho basebenzisileyo. Khawubagcine Thixo basebatsha basaze ngobuso elizweni. Ngenxa yaloo nto bafihle phantsi kwesikhondo sakho somnqamlezo. That Thixo abakufundayo kwilizwi lakho bakuphile. Protect them Thixo othandekayo kwintolo zongendawo. Bakhulise emaveni okukwazi nokuhamba nawe nalibandla lakho Thixo nalisiliyaza kuwe. Ezinto ke mzali sizicela sikwethembile okokuba uzawusenzela kwakunye nokuxolwa kwamatyala ethu. NgoKristu umfeli siyathandaza. Amen. Amen.
Amen. Amen. Kwakhona ndiyabulisa iklasi ngegama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Kwisifundo sethu sale kota lesson 5 kule veki. Lesson 5 onesihloko esithi how to study the Bible. Eliskhoseli indlela yokufunda iBhayibhile okanye ilizwi likaThixo. Ngenxa yexesha sikhawulezile nasiphi memory text yethu yanamhlanje. Isaiah chapter 55 verse 11. Isaiah sahluko samashumi mahlanu anesihlanu indima yeshumi elinanye. Ifundeka ke oluhlobo kule yam sacela ke umama uNtshinga okanye uMamakhaphela afunde esiXhoseni. So shall my word be that goes forth from my mouth, it shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Liyabanjalo ilizwi lam eliphuma emlonyeni wam,
Alikubuyela kumlilambazi, ningakwenzanga endikuthandayo, ningakuphumelelisanga oko ndiyithumela kuko. Usikabulima. Kule veki sifunda okanye kule veki besifunda kule veki iphelileyo ngendlela yokufunda iBhayibhile. Zininzi ke izinto esizaziyo apha eklasini. Mose siyayifunda iBhayibhile. Yes. Alright. So ithi loo nto leyo xa siyifundayo iBhayibhile siyayazi okanye siyayiqonda indlela yokufunda iBhayibhile. So ithi loo nto leyo at least noko akho nto inkulu okanye inintsi kangako ekuzafuneka ndiyithethile qha mhlawumbi ukucebisana kwezinye zendlela esenza ngayo xa sifunda iBhayibhile. Ayotrekhe zakwenza i-introduction and then emveni koko ndithathe izihloko nje zeveki ezikhoyo apha esifundweni and then emveni koko ndicele okokuba thina siyiklasi sicomment. Kamani wabo ungasifundanga isifundo andikhuthazi ke leyo ngafunda kwesifundo. Ungathiwa ume apha ngaphambili engutitshala wakhuthaza ukuba izifundo masingafunda. But ngenxa yamava esinawo kuba thina apha singabafundi belizwe. Ngenxa yamava esinawo ke ngoku siza kusike nathi sisabelane ngawo. Hayi mna ndentsolo hlobo. And then emveni koko sifumane isishwankathelo. Isishwankathelo sona siza kusixelela ukuba umfundi umbhalelo wesifundo yena ebesithini okanye ucebiso ukuba senze njani, so that si-improve kule ndlela senza ngayo. Amen? Amen. Okay. Nansi introduction ke. Think back when you received your first Bible. Perhaps you were a child and it was given to you by a Christian relative. Or perhaps you purchased it yourself as an adult. However long you've had your Bible, for perhaps you have more than one copy, consider the value that you place on this book. It is one of your most precious, treasured possessions. Or do you take for granted that you have the living word of God at your very fingertips? Do you struggle to be consistent in reading it? Have you ever wondered, where do I start? How do I read this book, to grow closer to God? Martin Luther unalamazwi wathethayo. For a number of years I have now annually read through the Bible twice. The whole Bible. Ngonyaka beyifunda bheka. If the Bible were a large, mighty tree, and all its words were little branches, I would have tapped at all the branches, eager to know what was there and what it had to offer. Whether you experience a thriving daily Bible study time, or whether your Bible mostly sits closed on a bookshelf, the reality is that we can all develop stronger Bible study times with God. This week, is zakufunda practical ways of studying the Bible.
All right. Nazi musical time. Please. A deep Bible study. A double blessing. It's so sweet. It is so sweet. Ndiyanikezela ke ngoku esibeditshilo apha eklasini. Ngexesha elithile ke ndiza kuyithatha ndendenze isishwankathelo. Ngoba kufuneka sive umbhali usicebisa sithini. Kodwa masike sabelane thina ngendlela esenza ngayo okanye esisenza ngayo. You can even ukuba uyaqonda ungene nala mama umakhaphela sisibesinye isandla esikhoyo mama umphathela mama posta kakhulu umakhulu nomama umjini no. Ngiyabulisa ibandla ngegama likaYesu. Amen. Ngiyakuthatha laa ndawo ithi ufundo lweBhayibhile olunzulu. Ndithe kuqala ndifundayo laa ndawo ndafumanisa uba zikhona izinto endizenzayo xa ndifunda iBhayibhile ethi thandaza xa uzawufunda iBhayibhile. Kuba kaloku iBhayibhile ayifani nezinye iincwadi. Kuba kaloku xa uthandaza uphatha iBhayibhile wenzela into yoba xa ufundayo le nto iziswa kuThixo ngeBhayibhile uyive. Ithi kaloku sinemoya oyingcwele abe ngumkhokheli wethu siyena nezinye iziphazamiso. USathane uyathanda uyenza ke loo nto xa uzawufunda iBhayibhile. Uthi ayenza ke ndifunde mali iBhayibhile mhlawumbi kuyabantu umzekelo khona nje ababantu uyizambathise kuba ufuna into yoba mawungagodoli. Kanti uSathane uzawuza indlela ethile uzawubona sowulele. So uyayithanda lo uSathane because uyayazi into yoba ikhona le nto uThixo akunikela akuphathe ngayo. Angathi funda iBhayibhile ikhona le nto ayiyalezayo kuyo. Mhlawumbi ngelinye ixesha uyazibona uba ikhona mani into endixakileyo ndisengxakini. uThixo ngelo xesha ikhona le nto ayizisileyo kuwe. Ngoku uSathane aqonda uzayibhaqa le nto akucinezele. Eyesibini into endiyifumanisileyo phaya ithi funda ubhale. Funda ubhale. Yabona ngelinye ixesha yabona ngakumbi njengoba ndikhulu uba nyhani le minyaka inayo indawo yokuphazamisa. Phazamisa gqithi le minyaka i-63 iyaphazamisa gqithi. Ndithi ngelinye ixesha ndiqonda ukuthi ndifuna ke ngoku bendiqhela uthi kaloku xa bendifunda ugqiba kwam ndizikhole ndiba ngandikhola isini endawo endiyifunda njenga for instance le sabathiphelele unzisifundo anangokuxelela bendisithini uyandicapukisa uSathane ngaloo nto. uSathane ke uyasiphazamisa uyasiphithizelisa. Mhlawumbi uthi uSathane qonda kokosi yam ndizawuthi njengoba ubhala nje loo nto ithi kuthoba isantya kwiingcinga zethu setyisa ilizwi likaThixo. Into esiyibhalileyo sinethuba lokuyikhumbula. Ithi xa sijonge phambi kwedumiso 1:11 verse 15 to 16. Kodwa uSathane uyageza ndibhale ala unofumana esi sifundo sibhalwa ngala kodwa ke ndiThixo wam ngenye imini uzamkhumbuza. Iphinde kwakhona into ethi yabelanani. La yabelanani sendibuyela thisha uthi yabelanani. So itheni ukuthi masixelelane ezinto esizifundile kuba ngelinye ixesha xa ufundile wena wedwa into uyibone ngolaa mhlawumbi xa ngokulela umntu uza kunika ingcebiso ngale nto uyifundile kosikafundishana. Yabulisa abalungu isikole sami, ngiyabonga.
Ezifundo zibalulekile kakhulu. Although-ke besisho uMakhafela into uyayifunda uyive kodwa uphinde uyilibale. Namhlanje ngithanda idlala blessing. Le ndaba uyilibale ngoba xa uzafunda ilizwi kaThixo sasa ukusa emvini yoba funeke uthandaze kuqala. Funeke uthandaze emveni yoba umoya engcwele ube linani lale nto uzayenza. Mna isikakhulu ndifuna ukugqibelisa apha kwisimo esithize. Ngifundile into yoba ufunda izwi kaThixo liyakhuthaza kakhulu. Besiphangela sixeshekile ixesha uthandaze uhamba okanye uxakekile. Ngoku sinayo i-chance ndibona apha kum ndiyakwazi uvuka ngo-10 lela ngayenzi which is elaa xesha eliqothe ixesha elininzi loba ufunde masingaliyezi izwi kaThixo libalulekile. Sifunde kakhulu kwesi sifundo. Ndinamavana nje emancinci ethe ndawenza. Ndivuke kusasa ngo-6 ukuzuya ndilale indawo ndicinge apha iitshomi zam ebendikhula nazo ndihambe ndiyotsho. Kodwa ebendiye kuyo ina-91 years. Ndithi kuyo athi sicingele uba nam ndicingile. Athi ndike hayi nam ndicingile. Ndifuna le minyaka uyihleliyo ungacinga fana uThixo akadlali indima ekugcineni iminyaka. Uba mna ke ndina-84 ke ndiyabulele uThixo ngaloo nto. Usigcine uThixo uba sibe ngumzekelo kuyo yonke into kwendawo sikumarathon. Siyayazi imarathon uba uqhutywa njani xa kumarathon. Sikuyo ngoku yasemoyeni imarathon. Siye sathetha ke nomtshana wam lo waqonda uba heyi ufunda ilizwi kaThixo kubalulekile. Ufumana a lot. Masingoqheli masifunde ilizwi kaThixo sizokunyuka emoyeni. Nkosi kakhulu. Mama. Ilizwi likaThixo lithambo phezulu. Yes, mama. Ingena kusendo. Ilizwi likaThixo libukhali lintlangothi ezimbini. Lukhula liphuphu lingena ngaphakathi hlule inqondo umadala ngenxa yobukho belizwi likaThixo. Uthi lo mbhali apha xa ethetha ndinevesi apha eyokuqala ethetha kuthiwa uYesu wayevuka kusasa ahambe ayothandaza. Sifumana apha kwincwadi kaMarko ikwezi nxalenye zevesi ezibekwe apha esifundweni. So ukuthandaza before ufunde ilizwi kaThixo umema umoya oyingcwele okokuba akutyhilele le nto uyifundayo. Okwesibili uphinda athi ku-15 kuJohane 1 athi mna ndingumdiliya wenyaniso. Engumdiliya nje uthi umthi ongathwaliyo ziqhamo uyawugawula ukuze afumane lo mntu afumane iziqhamo. So apha betishana uthi lo mbhali wesisifundo masiyeke ukugcina iiBhayibhile zethu ezikhabhathini sizibeke ngaxa kwebhedi sizibeke
nakwephi indawo nakandawo yokugcina incwadi zide zigcwale uthuli. Ixesha ngoku okokuba siziphengulule izibhalo uthi zayekela zingqina ngam. So yonke into esawuthi siyifumane phaya ingqinako yethu yile nto isenza sibe namandla okusondela kuThixo ngoba ezi zinto zingqina ngayo. Khona iqala indawo ezibhaliweyo apha esifundweni endicinga into yoba mayikhankanye before apha kucawa. Kuthiwa cela uThixo afake entliziyweni yakho ukulangazelela. When you pray, when you think about mawulangazelela ukufunda ilizwi likaThixo. Eyesibili ithi nikela ixesha lakho kuThixo. Kula maxesha onke yiba nexesha lakho. Yazi bebeni ndithe apha ecingeni uba ndingomfana wam lapha uThixo kweli. Ebeye athi xa esenza into ebeye athi cela abantu ngabahluphi kwezithetha imbilini yam le angakholwa ngathi akanaki uthela xa ndithetha yeyam and omntu kwingcono ndiyithethe bamakhasi kunoba inditye ngaphakathi. Into eyenzekayo wena tishara ebebhala umntana wam izinto azawuzenza phakathi evekini asawugqiba athathela phepha lichamathisele edongweni. Uyayazi uzakwenza ntoni ABCD, uyayazi uzakwenza ntoni until iveki iphele. Nathi ke ngoku ndicebisa into yoba masike nathi sike senze loo nto sicinga apha ekucingeni kwethu into yoba ngomhla othile ndizake ndihlale phantsi ndifunde iBhayibhile, ngomhla othile ndizawuhlala phantsi ndifunde ilizwi likaThixo. Loo nto iyakusinceda. Ithi eyesithathu chitha ixesha noThixo qhu naxa uziva ngathi awuna. Ngoba kukho amaxesha uSathane akakudangalise ubona uba kukwazi uyenza le nto. Kuthiwa chithi uThixo ufuna masichithe ixesha kunye naye. And then xa sichithe ixesha naye ngoba kaloku uThixo uyesinyana kaThixo ufikile wasinika ingqondo. So ngenxa sizathu ke masiphaphame silele kakhulu masabanye. Masizame ukuphaphama sizixile ngezinto zelizwe. Eli lizwe sizalishiya liqhuqhumba neento zalo. Siyazazi zonke izinto ezenzeka apha ehlabathini si-awe ngazo. Kodwa ilizwi kaThixo ngambuza ngoku umntu uba ithini ilizwi likaThixo. Ivesi ekwindawo ithini na usamangala. Apha ixesha ngoloba sivuze uThombi sifunde ilizwi likaThixo ngoba liza kusinceda. Enkosi mdala iza kusinceda besemandleni uphile uThixo mdala. Enkosi kakhulu mdala, mandinkosi bandla igama layo Enkosi. Amen. Amen. Mna ndibambe kakhulu le ndawo ithi AWS. Njengomntu ozithandayo intsikelelo, kaloku mina ndikhulekile elihlweni, ndiyafuna ke ngokufana nabanye abantu. Andilisho soze sifane. Yazi kunamazwi uThixo awabhalileyo apha kule ncwadi kaIsaya 50:4 athi, Inkosi uYehova indinike ulwimi lwabafundileyo ukuze ndikwazi ukuzimasa otyhafileyo ngelizwi. Ivusa imiso ngemiso, indivulela iindlebe ukuba ndive ngokwabafundileyo. Ndithe xa bendiyifunda le ndawo ithetha ngale deep blessing, ndanento ethi enkosi ngokuthembeka, enkosi ngoba uThixo ongakhethi buso bamntu. Ngoba kuba ukhetha ubuso bam babantu ubuzawudlula kubantu abafana naye. Ngoba okokuqala uYesu uthi emveni kokubana sixelelwe ngokuba ilizwi likaThixo linamandla, athi ndakunixelela umthetheleli wengcwele, yena
ozawuhlala phakathi kwenu anikhumbuze zonke izinto ebendinimisele umthetho ngazo. Ngoku xa ndifunda kule ndawo ndafika kwindawo apho kuthiwa andinakwazi mna on my own to do it, but umoya oyingcwele endishiywe kunye nawo nguwo oza kundenza ndifune ukulifunda ilizwi likaThixo. Yazi thina njengebandla likaThixo sisengxakini embi. Njengoba sinikele kulala nje akanelanga obendawo. UThixo usenzele inceba engumangaliso wasinika le ncwadi. It's very cheap, 40 rand. Le ncwadi indisondeza kuThixo day in day out. Ndithe xa bendifunda apha ezintsukwini ngoba mna andiziniki ngokwaneleyo ixesha lokuhlala ndifunda iBhayibhile. Kodwa le ntombazana is my friend ngoba isifundo sangomvulo ndifunda sona ngomvulo. Sindicacisele into emandiyenze. Yazi apha ziveki eziphelileyo mdala ndithe xa bendifunda apha endlini kwakho into ethi khawukhangele mani kwezi zipho zomoya oyingcwele umiphi. Ngoba okokuqala kweli bandla sifundiswa into yokubana sukujonga lo, jonga wena because ixesha liphelile. Umntu uzawuma yedwa phambi koThixo wakhe, akazowuzimela ngebandla, engazowuzimela ngobani abangafundiyo, kodwa wena what do you do about yourself? Ndafika kwisifundo sango-2010 sichaza ngomoya oyingcwele, sichaza kule veki kuthethwa ngoxolo, kule veki zayo kuthethwa ngobubele, kule veki elandelayo kuthethwa ngazo zonke ezi zinto. Ndafumana uba Nkosi ndiyakubulela ngoba you are reminding me into yokubana mandifunde ilizwi lakho. Ikhona ke indawo ebendiyibambile apha kishakala kuba ndizawunanto apho bendicinga into yokubana ithi le ndawo for iveki or so mandizame ndibe nendima yenkumbulo ehle lapha kum engqondweni nasesifundweni. Ndinako uyimemorize laa vesi iveki yonke. Yiyo ezawuthi ngeyimini ndisengxakini indikhumbuze uba ilizwi likaYehova lini yaye lona lomelele ngaphezulu kunazo zonke ezinye izinto ebendinozenza. Ndiphinde ndiyifunde lena tsika le vesi khe ndiye esitshomini zam sinazo mositshomi noba aliyo le ihlala endlini. Mna nabazukulwana bam ababini ndihlala nabo phaa. Khe ndikasifuna upractice into ke ndithethe kunye nayo apha nayo athi hayi makhulu le irong hayithi, kodwa ndibe ndisazi uba mna Nkosi ndizamele into yokubana mandikuve uthetha kunye nam. Okokugqibela mandiyithobele le nto umoya oyingcwele undifundisa yona. Kuyinto ke eyimfihlo esayiphiwayo sileli bandla ecinga into yoba it's important uba ndingabelana kunye nebandla xa sisenza u-deep study. Uthi utata ngelimini apha ebandleni efundisa kodwa uba sizawufuneka simane sikowuta abatata abasivusele ibandla ngoba basifundisa. Uthi xa ufunda iBhayibhile yomKrestu ayiklini leyo Bhayibhile. Xa ivesi uyivile yikrwele imigca, ngoba xa uyikrwele imigca umoya oyingcwele uyayikrwele engqondweni yakho ukuze uzikhumbule. Wathi ngelimini kawukhe ubhale apha ngasentla esi sihloko umzekelo. Yabona uba ndinokuboleke yam iBhayibhile ngothuka ngoba ukuba kule Bhayibhile kukho le vesi kule ndawo ethetha ngokuzuzwa kwemiphefumlo ndiyikrwelile laa vesi. Ndithi ndiyityhila ndibe ndisazi into yokubana apha ndimele into yokubana ndifunde ingqondo ethi ndenzela mna le nto ke ngoku indenze mhlana wena umtsha uyafika apha enkonzweni akukasiqondi isibhalo ndibe nayitikana ndathenga iBhayibhile entsha. Le Bhayibhile yam indala kulula ukunika ukuba uyifunde nawe ikukhulise emabheni okwazakala uThixo. Enkosi. Yes, andikulemelanga ukukhoza kaThixo. Wena noma umoya. Cela ugqibelisa ngalo. Isizathu mandisenze sicace. Noko malingandipheleli, liphelele ngakanye. Kube khona into endiyithethayo njengomshana. Wayibalulekanga kakhulu loo nto kodwa ke noko masiyizise yona i-gist yena sikaYesu.
zawuyela kuwe izaba nje imbanga yelizwe. Into sesithethiwe apha esifundweni ndiyabulela kakhulu ngamava esabelele ngayo. Eyokuqala i-talking point yezinto ezifumeleyo apha ndithi a devotional life requires devotion. Ubomi bethu mabe ubomi bemihla ngemihla yokufundwa kwelizwi likaThixo. Kuthethiwe ke apha ngento ezikhanganyiweyo apha esifundweni. Eyokuqala ixesha, zinike ixesha lokufunda ilizwi likaThixo. Okay, mhlawumbi xa sithi ixesha singathi hayi mani ndiyakwazi ukuthi xa ndivuka ndiyithathe iBhayibhile ndifunde. Kukufunda oko, kodwa it's not deep study. Mandenze umzekelo ngam. Bendithanda ukusebenzisa idayari. Benomuntu idayari xesha ndikhula esikolweni. And bendisebenzisa eza dayari zinexesha. Usuka from 6 uyotsho 8 ebusuku. So each and every hour ekhoyo uba ndi-allocate into zakwenza into ethile. Now uneplana unayo, neplan osebuyenzile for usuku. Now iveki yakho uyaza awuvuki uzibuza uba zakwenza ntoni, uvuka uzazi ukuba wenza ntoni. Xa kuthethwa ngokubana ngaba yiba neplan, uba kuthethwa loo nto leyo okokuba yiba neplan, yiba ne-hour othi le hour ndizawufunda iBhayibhile. And ukuyifunda uzawungena deep, masendingena nakwezinye izinto ezithethiweyo apha esifundweni. Khangela, bona xa ndifunda incwadi, sithenge incwadi, thetha njengencwadi ke nje. Okokuqala into endiattractayo kulaa ncwadi sisihloko nje ndibona yona into le ibhaliwe isihloko sayo ikhona into enobe ikhona kule ncwadi. Into yokuqala endiyenzayo ndiyakuforward. Ukhangela ukuba umbhali wale ncwadi uthini ngaye nale ncwadi. Ufuna ukwazi okokuqala umbhali wencwadi nento ayibhalele yona le ncwadi, izizathu. Now uthi ungena ke ngoku usiya kupage elandelayo ezaba yi-introduction yencwadi, umbhala introduction kwincwadi le okokuba le incwadi ingantoni. So uyazi ngenxa yombhali i-forward uthi xa usubheka ngapha sowunomdla wofunda elandelayo. Xa usuka kwi-introduction uye kwi-content and then ufumane phaa ukuba isihloko ngasinye sithetha ngento ethile, ichapter nganye ithetha ngento ethile. Uphinde kwakhona sowufikile kulaa chapter ungene deep, kusoloko kukho eza points, laa migca izakubamba kulaa chapter uyifundileyo. Yile bangunothi ufike khona wenza iseke uye nantsike ubhale kuyo. Leya iyawuhlala engqondweni. Uyawuthi xa usummarize laa chapter but le yona uza kuyithetha word to word. Ubava abantu apha ekonzweni ezinye iivesi akadingi ukuyijonga eBhayibhileni. It is because uziphe ixesha zeza vesi azisayikleshileyo neza quotes azisayikleshileyo zihlele engqondweni kuye. Kuthiwa ke masenze loo place, secluded place. Yiba nendawo ekhethekileyo for ukufunda nokuthandaza. Now le nto ithetha ke nge-deep communication. I-communication ekhoyo phakathi kwakho nothi uthi ngoku ndiyokuncokola kunye noThixo. Ufuna indawo engazokuphazamisa. Inintsi ingxolo moseyenzekayo. Abanye abantu ixesha mna ndifunda kulo kamnandi kuphambi ngo-3 ekuseni. Uthe cwaka ngela xesha uphazanyiswano and andifundi ndlela ebhayibhileni. Ndiyaphakama ebhedini ndisuke ndinendawo ndiyaziyo ukuba apha xa ndizawufuna ndizakwenza lento. Phathe incwadi zam ndizibeke apha nezinye then ndifunde. Mayikuthi ke umbhalo mayibe le nto yinto yadaily. Suyenza xa uzawushumayela mani. Ungene deep ngoku ufuna uzoshumayeza thina. Ayinokwenza kunye nawe le nto but ufundele ukuba ufuna okay.
mangayithethi kanti ufuna usendele imessage ne but the message yona ingakuphosa ngoba uyiphethele thina. So xa ustartisha uhleli nje uyastartisha into unjalo mosawufuna ubhasi esikolweni wenza loo nto leyo ezinye zezinto enye into abakuthiwa awujongi context word to word ivesi nevesi kawukomparisha ii-verses uke ujonge leba ikhona kwenye indawo nento ethetha nale ikhona kwenye indawo uphinde ufune uqonda ukuba ilisintoni isizathu sokubhalwa kwale ncwadi. Umbhali ufumana ke ngoku the context yencwadi ne-content yayo yonke into, the information ibalulekile, indlela ezi zokufunda ilizwi likaThixo. Enye into ethethwayo apha ekhuthazwayo ukuba ufuna ilizwi likaThixo uliphila shared. Yabelana nabanye abantu. Sasifundiswa esikolweni ukuba ufuna uyazi into yithi xa usele especially in mathematics uthi yithi ngoku sowuyifundile lento xa uyaziyo practice abantu uyazi ba wena upractice wena uyibangele ba ihlala apha kuwe engqondweni. So xa upractice abanye abantu iyakunceda iqala kuwe qala before iye kwabanye abantu. Yile nto kuthiwa ke ukushare. When you are sharing the experience uThixo ngela xesha ucommunicate kunye. Zizinto ke isifundo ezisichazela zona. Une-2 minutes because batheka ungakunika. Nami ngiyazibusela igama leProfessor. Amen. Nami ngichaphazela kule ndawo ngokuchaphazela kuyo. Xa ufundile ilizwi likaThixo amavimba afumeneyo ukubana ilizwi likaThixo. Ilizwi likaThixo funeka uqale ulazi wena kuqala. Gama ke ngoku ulazi ilizwi likaThixo. uThixo udifune ukuba ukuze umazi uThixo funeka ufunde iBhayibhile. Xa ungayifundanga iBhayibhile asoze umazi uThixo. Ke ngoku xa ungafundanga iBhayibhile umazi uThixo into ozayithetha phambili. Funeka kaloku iBhayibhile iqale apha kuwe. Then uzokwazi ke ngokuthetha ebantwini. And ke ndifuna ukukhuthaza ukuba ayincedi ubana thina siyazi ilizwi likaThixo singakwazi ukukhuphela ebantwini. Abantu bancanelwe ilizwi likaThixo. Singaba proud thina sithi siyayifunda iBhayibhile because wena mdala into evamileyo kakhulu apha ehlabathini kwinkonzo zonke ubana ama-70 Adventist ayayifunda iBhayibhile kwinkonzo zonke, kwiindawo ngeendawo zonke. Wade omnye utata ukubana yo masixeni le nkonzo kuyo ndayazi inqanaba eliphezulu ufunde iBhayibhile. Ngeyona itshila phambili uba wathi brother ubambe yona because kwezinye inkonzo akukho nzima. So ke into endikhuthazayo ubana mdala ke ngokubana ukuya ukuze uyazi iBhayibhile ke ngoku kufuneke uphume because into ufunde iBhayibhile abantu ke bazinanele ke ngoku. Apha kwesisifundo into ebethelelwayo ekwayimoduli egama encourage noma
enye izinto andikaziva enye izinto endiyifundileyo kukuba indlela yokufunda iBhayibhile njengoba kusithiwa iba nexesha, qinisekela xesha ayilonxesha elizaba distractive kuwe. 2, qiniseka into yoba akusondeli izinto njengolala ndawo yakho. Umzekelo, ifowuni is very distractive. Uthi uba unefowuni uthi nqi umyalezo. Icebo xa inela xesha lakho lokufunda iBhayibhile, qiniseka ukuba uthatha ifowuni kwalujonga ixesha, you mute ezinye izinto zonke, ungangeni ezaa message zakuphazamisa. Enye into, qiniseka into yoba xa ufunda iBhayibhile, most of the time awukwazi ukuthi wena utyhile iBhayibhile uthi ndizofunda. Isifundo esi sesikolo sesabanye siyakunceda ukukugayida. So iba nento ezaba yi-guideline yakufunda, because you will find ivesi ekubhorayo and you get discouraged. Masithi umzekelo apho ikunika umnombo wabantu abazileyo, yayibona loo nto leyo. So okanye uthathe incwadi, Steps to Christ. Now, in this book, you will find that there are verses as then you follow. There are times when you remember that then you happen by all possible shalak. Lendo mind and second gradual. In second of our we are okay example in the issue. In second of our I don't take the guy, Unga Fin, Namshan, Unga Fundi also, he had we are encouraged in the book as the Fundi is with that, we invite. Ukuthatha notes, ukuba ne-highlighter, zalento ifundileyo, ukunceda ukuthi mhlawumbi andivani noma mangethe, uthi ivesi ethi xolela. Umoya ngcwele ngoku azuthetha noma mangethe, uzothetha nabani, uthetha nami, ukuba mandithini, mandixolele. Andi-understand uxolelo, ndizo-understand ukuthi nam ndidinga ukuzixolela. Ndiya ku-point fingers kumamangethe, and once I start ukumxolela umamangethe, kubakho isifiso kum ngaphakathi. Ndibe nendlela erayithi. So ukufunda iBhayibhile kunceda iziqu zethu. Kuyabuguqula ubomi bethu, ii-characters zethu ziyatshintsha, and we are asked into yobana let us continue reading the word of God. Amen. Osakulume, phambi kokuba sithandaze bafunde ke isamari olhlobo ilulo, and then ibhalwe personal Bible study is at the heart of having a vibrant and enduring relationship with God. Sibile ukuzifundela ilizwi likaThixo, le nto isentliziyweni ukuba wena ube ne-relationship, ube nobudlelwane obuhleliyo nobuphilayo kunye noThixo. God's word speaks into our 21st century lives in meaningful ways. Ilizwi likaThixo lithetha kunye nathi ngokwendlela ekuthethwa ngalo kule kulungwana siphila. Now, li-relevant, alinaxesha kuthiwa li-outdated. Ixesha linantsika ilizwi likaThixo. In a similar way to keeping any friendship alive, we should look for ways to keep our devotional lives vivid as we abide in Jesus. Xa sithetha inyaniso, ii-friendship zethu okanye ubudlelwane bethu nabanye abantu usheki. Kuthiwa ke iBhayibhile iyakwazi ukunceda xa unela devotional plan onayo, ospend ixesha kunye noThixo, ikwazi uqinisa ubudlelwane bakho kwakunye nabanye abantu. Ngoba uzawuyazi okokuba xa ndinyathelwe ekonsini, awuzothi uyenze ngabom. iBhayibhile izakufundisa okokuba yimpazamo, and then ukwazi ukuba nendlela e-positive yobhelele. Ngoku sowunyathelwa nje ekonsini, uyenze ngabom.
Masifundeni ilizwi likaThixo lizaqinisa ubudlelwane bethu kunye nabanye abantu. He is the promise. Shall his word be? Trust in his promise that his word shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I send it. Yena uThixo uqinisekile ngalokho ukuba lona ilizwi lakhe alizobuya lingakangeni wethu umsebenzi wakhe. Xa kuthethiwe ilizwi likaThixo masiqiniseke ukuba liwenza umsebenzi wakhe. Qha ke ngokusithi angakhange basabele. Lona liwenza umsebenzi. Lifike lawushukumisa umhlaba wenhliziyo yami yakho. Now kusheke ke ngokumna nawe ukuba seresponde positive kule Thixo lesifundisa yena ngelizwi lakhe. Noba kuyashunyayelwa, noba kuyafundiswa, noba kwenziwa isabathini, noba nantoni na eyenziwayo apha xa kuthethwa ngelizwi likaThixo. Ayikho loo nto yenziwa nje. Alibuyeli kuThixo ilizwi lakhe lona lingawenza umsebenzi. Ndithi xa ungafuna usetyenzwa, ndibe ngumhlaba oqinileyo. Yangenkosi yoxolo masozulu kasikelele ufunda lokuthethwa kwelizwi layo nje uYesu abuye. Amen. Ngicela sicele xa sithandaza. Sizalothandekayo sekhaya ezokwini. Siyabulela Thixo wethu ngangeli iyure sipheyo nayo ufundi kwezwi lakho. Sincede Thixo lothandekayo usifundise sisemakhaya. Usibele ixesha kunye nawe. Ufunda ilizwi lakho ayisukufunda nje kuba sifuna ukuba siyalazi ilizwi lakho. Kodwa Thixo wethu othandekayo ukuqinisa ubudlelwane bethu kunye nawe. Ukuze Thixo wethu izimpilo zethu gradually and daily zitshintshe kube kwizinto eziwayo daily basis. Xa ilizwi lakho singalifundi mzalothandekayo sifundise ukuba siphosa ukukhula. Siphule isipho se-management. Sifana nesidlo Thixo othandekayo. Le nto ke besithi it is sweet like a honey. Ilizwi lakho Thixo othandekayo liyasondla. Ukuba ke sifuna ukondleka Thixo othandekayo sicela ukuba usifundise ukutya ilizwi lakho every day ukuze sifumane izondlo ebomini bethu kuKristu. Zonke izinto siyazicela sikhulule senze umthangayiso kuyayo. Amen. Njani ne umuntu lapha ngoba mna ndile friend yam elapha i-visitor yam elapha ezobona mna banditoli kanjani kanetoli kanjani mna because kaloku ndiseusuku lokuqala mosdida kutolika namhlanje ne into encinci bendithemba 5 minutes ne so ngoku sizawucula nothi ngoku sawucula unumber 136 after le izawucula uzawuculisa usisinyameka ke apha ngaphandle nothini ne u136 ndo yakho andisakhona mna naye
sizamtolika saminterpreta ngesingesi. Igama lakhe nguSiya, ne? nguSiya Sanga lide, nguSiya, ngu-SIYA, nguSiya. uSiya ungutishara, uSiya tishara eRuben Beren. Okay. Usuka eRuben Beren kwi-deaf school, ne? Kwi-deaf school. So ulapha ke ngoku uzojonga mna uba uyandinceda uba ndikwazi into kancinci ukhe ndiinterprete kancinci athi ayurongo ayurayithi. But ke le ngoma u-136 nesimplekizile soyi-2 izo. So samzula ke soyi-2 yena ke u-half deaf. So uyava kancinci, ne? Uyava kancinci, akava kakhulu, uva kancinci. So ulapha ke namhlanje uyivisitha, ne? Visitha. Enkosini ke. Amen. Amen. Kusimanga ngenxa Yesu igama. Amen. Amen. Masicela uSizozo aphakama siphanazele. athi ke nabo baseza eThixo bakubuyisa ubafikisele ngabakhuselekileyo program zakhe zalandela Thixo sibekele wena. Number 120. Nolula izandla mama incedwa nguwena. Awe uzipho kwisakuba noyangaphina. Ikholwa kunyana wakho ninike amandla.
uyigqimelele. Xa uyiqalile.